Come on and feel down, just to feel down. That's about the only thing we do. Come on and feel down, just to feel bad. Let's bleed like we've bled before. Come on and feel down, just to feel down. Let's stop the only thing we do. Come on and feel down, just to. Was hier? Ja, zie je, alles. Fijn. Mera. Een paintball. Hallo. Het dat mag ook. Weet je niet. Ik weet al meer dan het, weet je niet. Tilton en paintball. Þú alveg upp í hlöðu, hendur þessu bara gólfið! Hvernig lagar ég ekk? Nei. Djöfnir þá þetta að æla. Ói, hvað ég var? Ó. Oh. Hann gott. Djöfnir þá kíslur. Pepper sauce. Hann sýnir hverju hérna ískápinni á Nebo. Hamburgara. Það allavega til hamburgara. Bacon! Og svo hamburgara. Hvor hamburgara? Og svo hamburgara. Bacon on hamburgara. Cocktailsósa on hamburgara. Það hamburgara brauði. Hamburgara brauði. Og svo hérna hamburgara. Og stakur hamborgari. Það vísu við hérna. Svínakótelettur. Það svínakótelettur. Allir áttir búið framsættir. Það verður búin með hamborgarana og búið til okkar eigin og blönduðu haki. Þannig er náttúrulega fullt af memu úti. Franskar með hamborgaranum. Það hendur þetta bara upp talið. Fallegur drengur. Fermingamyndin að Gunna. En fallegur drengur. Já, fallegur. Fallegur er hann. Krúnar okkar. Ég er spóið krúnar okkar með áttu. Það var þetta rithaf. Ha? We'll be right back.
pissaði á mig mamma, mamma pissaði á mig mamma, mamma sparaði ekki kraftinn, sparaði ekki kraftinn, sparaði ekki kraftinn, mamma Jetta skýt og læra að tosa Jetta skýt og læra að tosa Halló straka Já Jæja, hvað voru á leiðinni í fjósi? Þú voru að færi það Svo svona menn, þú veist svona? Og þú segir með mér, dópistar. En nú veit ég betur, fylli betur. Fyrir mig fjóra sem. Það voru sérst í bæinn í dag, með alla dósetar sem búin að safnast upp. Og hérna, það voru, hvað voru það margir dósir? 300 og eitthvað. Nei, 400 og eitthvað dósir. 400 og eitthvað dósir. Það 370 og eitthvað dósi. Plús örglega svona 100 flöskur. Þannig að... Og, já, og svona, veist, 50 glerflöskur. 50 glerflöskur. Það voru eitthvað svona 500 flöskur í heldinni eða eitthvað. Við fengum alveg heilan 5500 kallið eitthvað. Keftum úr kassabjól sem hefur verið drukkinn á. Sem hefur verið að vinna í eðrinni. Sem hefur verið að vinna í eðrinni. Þannig að... Þetta er samt ekki aðlega sko. Þetta er samt ekki aðlega sko. Þetta er ísósa. Tvær ísósur. Bjór. Sulta. Ritz-kegs. Ritz-kegs. Pilsusinnöp. Pilsusinnöp. Bjór og vatn. Og bjór og vatn. Og eitthvað annað. Geitröld. Og geitröld. Samanlagt er þetta eins og æla. Og piss. Og piss. Þetta verður komið að marka hjá Vífill hætti 2006. Sjáðu þið, hvað séð Hafið ég að gera þetta? Herri, nú hef ég nú allt í glas og þetta líktar inn. Ok, með öðrum orðum, þetta alveg að skuna. Já. Liggum við, sko. Gott að blessa. Jæja. Ég veit að það var gott. It's a night to hear than before a better life. Mine to bless, but I survive. Give it a try. Face one day without tears, then make it down. That's my. Er ekki að lýstu? Jó! Ef það er að spóa þessum Mike hérna, þá var ég með bakræðir. Það er hvað. Það er ekki rétt. Sko að þetta klám hana. Það er aldrei kost. Maður er að horfa klám sjá til þegar maður er að taka upp. Fáðu bara vatn einu, það er allra mín að bót. Ég er að segja það. Það var alltaf bóð, það var alltaf góður. Kardamónudroparnir voru ekki alveg að gera sig, sko. Já.
kvöldið. Og það er þetta. Þú veist að þetta er hland. Þú veist að það er kynningur sem pissi flösk. Og senda það til því. Þú veist það, sko. Nei, Gunni, hvernig bjóra er þetta? Hvernig bjóra er þetta? Halda á þessu. Svona bjóra. Þessi hvernig búið til? Já. Þau gera svona og bara... Þetta er bóttur á hann. Þetta er reyndar bottslef. Þetta er sem bóttur á hann.